Gobbatenni urde huno. Qaccete qartaatera geerchote iltaatera geerchoho wo'munkura diru keerunniha salaameha ikko. Konne diro haaroo diro akkalunni haaroo sayisinonkehura balaxe Maganoho galatu iillo. Afuu xaado'ne, arrawu xaado'ne, salaamete heedhe, busha iillitoonke, urde qaccete ba'o. 2012 maarote diri Sidaamu daga haaro diru soorro Fichee Cambalaallate ayyaana Fiixaari hawarro Sidaamu wogate harira babbaxxitino qooxeessubbanni daggino wosinna Sidaamu gobbate geerri, garo, gada, ayyaanto hattono wolootu hala'lado dagoomu bisubba leeltinowa ayirrinsoonni. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma pirezidaante kalaa Desti Ledamohu Sidaamu gobbatenna kalqete dagara hawalle iillishi'ne yitanno sokka sayisino. Ayirrado Songaafitte, Ayirradu Karaddamse Dullachihu, Sidaamu Dagoomu Mootimma Xaphoomu Yoo Mini Pirezidaantichi, Ayirraddu Moote, Garo, Hayyoole, Ayirraddu Abbaa Gadootu, Aadde Siqqe, Ayirraddu Mangistete loosu sooreeyye, Ayirradu Kalaa Aklilu Lammihu, roduuwu Wolayitta daga zoone qaru gashshaanchinna ledosi dagginoeri, ayirrado Sidaami daga, ayirraddu paarlamu miilla, ayirrado Itophiyu daga, hattono taaxeha Fichee Cambalaallate ayyaana kowiicho ayirrisate ko hari giddo heedhinoeri baalunku wo'munku coyinni alba asse Saiha 2015 maarote diro badhera agurre Sidaamu kiiro garinni haaro diro adhate Fichee Cambalaallate ayyaanira hawalle kalaqi Kaaliiqi keeru iillishi'ne yaa baxeemmo. Fichee Cambalaalla Sidaamaho baara ayyaanaati. Sooreessu barri ayirrinsanni ayyaanaati. Sooreessa ayyaanaati. Fichee Cambalaalla jawa qixxaawo assineenna haa'nanni ayyaanaati. Hagiirru barraati. Hagiirru barra calla ikkikki Fichee Cambalaalla mittimmate barraati, keeru barraati, halamate barraati. Konne yineemmo wote Sidaami annuwi anfoyeno anfoyekki sarxoono agaronke kaaliiqi yaatenni Fichee Cambalaallate barru gate hee'reenna usura amadde xoonte aagintaabbe sa'inota kaaliiqi nafa aguranno gede maaro xa'midhanno amanyooti giddose noo ayyaanaati. Kuni maatete deerri, dagate deerri gurkeenyu nooha ikkiro, xiixxo nooha ikkiro, huluullo nooha ikkiro, gaance kalaqante sa'inoro sa'inota giddo amande haaru dirira sa'nannikki budi noonke dagaati. Konne ikkino daafira kalaqi kaaliiqi ledo geerru widoonni araarsitu gedenso hattono maate maatentenni fiixu firuno ikko aantichunni dagate gedeno daga dagaawa, gosa gosaawa, gare gareewa, wolu ledono ikko kalaqantino kipheenyi hee'riro kunino harunsi'nanni coyeeti. Konni gari harunsi'ne sa'inota baala agurre haashshi'ne haaroo'mine haaro sane adhinanniha ikkino daafira tini lowo murgooti. Fichee Cambalaalla mittimmannita, baxillunnita, araarunnitanna hagiirrunnita ikkase xawisinnohu qoqqowu pirezidaante, tennenna woloota Fichee Cambalaalla giddose amaddinno sirnyuwa seekkine agarre ilamate reekkate baalunku dilaalasi fula hasiissannota kule sokkasi sayisino. Fichee Cambalaalla mittimmate, baxillute, araarute, hagiirrute yaate. Tenne calla dikkino Fichee Cambalaallate giddo noo sirnyuwa. Fichee Cambalaalla afi'nohu halashshe qixxaawahote, hoongohura kayinni fooce aannote. Qixxaamboye mineno mitteenni marre doyichosinna aante aantesi albaanowa macciishshine jawu mine marre hananfayite. Hakkuyi gari taru tarunni inta anga hagiidhinanni sa'nayite. Hagiirru giddo noo murgolla kayi mittuno hawaaxameehu dadilla saokki gede assinayite. Afi'nohu hoogeehura beehaate. Wole ikkito hedote giddo worrikki baalunku mitte shaafeetara anga abbaote. Sidaami Fichee Cambalaalla mittimmate. Baxilleho, hagiirrehonna halamate yee adha dandiinanni. Fichee Cambalaalla haaru diri ayyaana ikkasi ledo amadisiisame haaro hexxo giddo noote, haaro hagiirrenna hexxo assi'ne alba hinge hiixantayte. Tenne yeemmo wote sa'ino yannara kalaqantino yaaddo, xiddunna dadillu nafa hee'riro ledo sa'aokki gede xidditinoti buudhitaote. Dadillinoha hagiirsiinsara wo'naallayte. Albaanni nooha haaru dirira dancha hexxo amande sa'nanni gedenna dancha halchonna kaayyo xaaddanno gede assine hendannita ikkitino daafira Fichee Cambalaalla hagiirruute, hexxonnite, alba hinge haarore la'na, jawaante haaro mixonni qaanfayite yaate. Tennenna tenne labbinoti itanna agate lexxite giddose batinye murgo nooti Fichee Cambalaallate ayyaaninke aade'ya xa hee'noommo yannara anfe baalunku horonsi'nummoro xagichoho yine adha dandiinannite. Tini sirnyubba la'neemmonte gede Itophiyu baattora bire seeda diro ikkinore baala hangaarranna afoo arrawo ba'nayitera Woleteemmero mittu diro giddo nafa ikkitinota hambayi ikkito Sidaamuuta, Sidaamuno woluno hakko garinni qaange loosu iima hosiinsoommoronna horonsi'noommoro Itophiya addanka xagicho yine adha dandiinayite. Ikkino daafira ninke xa Fichee Cambalaallate ayyaanira iillinummo yannara annuwankenna akaakkanke abbitino garinni meessanke towaaxxa hasiissanno, qooxeessanke towaaxxa hasiissanno, sa'inoti heedhuro agurro. Haaroo'minanni ayyaanaatina haaroo'mino. Haaru gari Sidaama mitto ikkino. Sidaami mittimma godowa xaande kuyi gari halammummoro, bero afoo xaandummo yannara seeda diro kiirsiisino ilaala mittimmanke galchitunte gede, Sidaamu techono mitto ikkiro minaalbaati halchineemmo Sidaama ga'a ikkara hendeemmoha fafinokki barri giddo assa dandiineemmo daafira Sidaama mitto ikkitaati nooe. Tini kunni gari techono ga'ano albaa noohu badhee noohura dhaamanna qaagiissaho seejjo ikkitawota hedote giddo woranni Fichee Cambalaallate ayyaana hagiirrunni, baxillunni, mittimmatenna halamatenni ayirrinseemmo gede mine minenke marreemmo wote hattono fincote kaayyonni konne amaalenna seejjo macciishshaahu mine minesinni ayyaana koye ayirrisaahu qotesi nooha la''awo gede, wosincho towaatawo gede, ayyaananke woshshamme ledo inteemmoha ikkawo gede, hoongohuno akkadu waa assineemmo gede alba nannubbanke haadhe daggino hadara baalunku loosu iima hosiisso yitaawoti nooe. Ayyaanu araaruha, kaayyuha, kaayyimuha, hagiirruha, Sidaamaho gaara gaacheenuha ikko'ne yaanni dancha halcho halcheemmo. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Woga Turizimenna Ispoortete Biiro Sooreessi Kalaa Jaggo Agenyohu, Fichee Cambalaalla xaphooma Sidaamu daga ayimmanna mayimma xawissanno bayira ayyaana ikkasi xawise, albi annuwi baadillicho egennonna hayyonni agarte abbitinno ayyaani techo kalqete dona ikkasinni waaga baattu bissara galatu hasiisannonsa yino. Fichee Cambalaalla Sidaamaho sooreessa ayyaanaati. Sidaama la'nanniha ikkiro Ficheete ayirrishshi balaxote hanafe Fichii fulote geeshsha Sidaamu uddi'raa gara, Sidaamu kipho tidhaa gara, Sidaamu seesaa gara, Sidaamu araaru akati, Sidaamu saga'laa gara, seesaa gara, irriraa gara xaphi assite leellisha dandiitawote Fichee Cambalaallate ayyaani. Tewo baxxewo gari tenne hawarro ayirrinsanni hee'noommohu Fiixaaraati woy Fiixaari ayyaanaati. Kuni ayyaani kayinni ayirrate albaanni gobbate budu annuwi angamanni gobbate babbaxxitino huuccatto gobbate diru danchummaha ikkawo gede, diru atootuha ikkawo gede, diru alteha ikkawo gede huuccitayi darga dargaho keeshshitino gudumaale baalaho yaate. Hakkuyi gedensaanni ayyaanna ayyaanto wona yinanniha gorduyiha alba la'e Fiixaarinna Cambalaalla hossaa barra murtuhu gedensaanni gudumaalu geerchi xaphe deerra deerraho noowa hee're Fichee hossaa barra lallaweennaati koye gamba yinohu. Tenne ledo amadisiinse la'neemmo woyte annuwinke baadillicho egennoyi, baadillicho hayyo mageeshshi geeshsha Sayinse nafa lemoo lemiina mittikki sanira iillitino hayyo mageya iillitinoreetiro xiinxalliniro xiinxaambiro techono iillinoyikkita ikkite lowo fullahaanoranna afaaleeyyete mini looso ikke noo loosi annuwinke giddo noo egenno noota leellishshanno. Konne bude dukke abbite qarrante saiu settu diri albaanni tenne ilamara uyiteenna ilama tinino deerru deerruyi noori sharro assite kalqete dona ikkaa gede assitu annuwara techono Maganu woriyonsari mereeronkeeti noohu gu halaalensa gu ayyaanansana mitteggine galattinara xa'meemmo. Fichee Cambalaallate ayyaani kalqete dona ikke borreessaminkunni babbaxxitino loossa loonsanni keeshshinoonnita kule, hanafantino loossa roore bowirtanno gedeno baalunku agarrannisire fula hasiissannota huwachishino. Fichee Cambalaallate ayyaani kalqete dona ikki kawa babbaxxino loosi loosamayeti keeshsheehu biirote gedeno ikko mootimmate gede maareekke amadate loosi konne dona babbaxxeewo gari loosamayeti keeshsheehu yanna xa'mitawo garinni tuqu xaadooshshino ikko ilama konne gedeno daggaati. Konne lende fatille xiinxallinayiha ikkiro huwata hasidhawo bissara rosu uurrinshubbara dona ikkaarichi maareekkamayi amadamayi dayi. Konne assinayi hee'noyi sharroyino wona kayinsayentenni gede Sidaamiwa hige Fichee Cambalaallate ayyaana umisi kaoye ayirrisate mannu kawira hige timannaati la'nayihu. Fichee iillitu yee macciishshihu gedensaanni timate. Lawishshaho wona koye nooti harinsho lawishsha ikka dandiino. Sooreessa Gudumaale marreemmo woyteno babbaxxitinota Tophiyu daga, kalqete daga konneeti la'neemmohu. Mageeshshi geeshsha Sidaamu ninke dona nafa dagankeha ikkiro nafa dagate giddo Itophiyaho mageeshshi geeshsha hekko kalaqayi nooro la'a dandiineemmo. Tenne kayinni babbaxxitino xiinxalloyinna xiinxaawote deerru deerruyi xaano kuni hornyi wolewa hige baaliiqayi bati'rayi ha'rawo gede hanafamino loosi bowiraa gedenna kaajjaa gede baalunku qeechanke fula hasiissaa yitaati kawaanni afi'roommo kaayyo widoo sokka sayisateeti. Fichee tayxeti atoomuyita alteeta albiidi wara'ayino xawaabba ikke noonkehu lexxe lexxe xawayi haraata ikkitaa gede ayirrado xaphooma Sidaamu dagarano ikko Itophiyu dagara halchanni wirro daae bushshu daae ledoommo daae bushshu yaate baxeemmo. Amanyootu aanano fichee xawissanno babbaxxitino qixxaawubbano shiqqino. Xa kayinni anfinte gede Sidaamu Fichee Cambalaallate ayyaani giddo jawa hornya afi'rinohu qeexaalu amanyooteeti. Konne amanyoote la'neemmo woyteno baalante woraddanni konne sooreessa gudumaale qeexaalunniiti mannu eannohu. Badhenkeenni la'inanninte gedeno kuyi amanyootinni woy qeexaalu amanyootinni sooreessu gudumaalira mannu eannaati la'inanni heedhinoonnihu yaate. La'neemmonte gede mannuno lowohu tenne yannara sooreessu gudumaaliraati afamannohu. Ficheete amanyooti giddo jawiidi darga la'nanni woyte kayissinante gede qeexaalaho qeexaalu giddo addi addi riippeette hattono addi addi qaali kiiro anfanni yaate. Geerru lekka kaddanno gari sayissanno sokka lowo geeshsha duuchu mannira egenno abbita uyitaate. Hakku gobbaannino gashshootehono ikko ayerano sokka sayisse tenne ficheete lowo biinfille ledannohu qeexaalu amanyooti xaa yannara hanafe no. Sooreessu gudumaalira kayinsanni woyte qole kunni garinniiti kayinsanni wona kaimu geeshsha kayinsoommokkihu gidde lendeemmoti wolu daga dagoomino kunni garinni daye ledo addi addinsa faarsono leellisha afamanno. Wolayittu, Oromote dagoomi Sidaamu dagoomi ledo mitteenni karsame Ficheete ayyaana ayirrisate daanino amanyooti kunni gari baxisaa leeltawo yaate. Garanko yaa anfinte gede Sidaamu Fichee Cambalaallate ayyaanira roorenkanni kunni ayyaanu misinni luphi yee kaentinni kalqete deerrinni leellanno gedeno qeexaalu amanyooti jawa qeechaati afi'rinohu. ባህላዊ ፕሮግራሞች የሚቀርብ ነው። መልእክቶቻቸውን እንዲሰሙ አጉራው ሀዌሌ ወራዲ ቄጣሌ ኦሮሞ ሕዝብ የመጣው የወጣት ቡድን የኦሮሞን ማንነት በሚያሳይ መልኩ በሲዳማ ሕዝብ ጎን መሆኑን ወንድማዊና አንድነቱን በሚያስመሰክር መልኩ ባህላዊ እሴቱን እያሳየ ይገኛል። እነዚህን እንግዶች የሲዳማ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ፕሬዝደንት አቶ ደስታ ሌዳሞና የኦሮሚያ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ኦቦ ሽመልስ አብዲሳ ፕሬዝደንቱ ማለት ነው። ሌሎችም እንግዶች እየተቀበሏቸው ነው። እንኳን አደረሰን እንኳን ደስ አለን እያሉ አቀባበል እያደረጉላቸው ነው። Maa yarrara daataanonke qixxaawonke togo togo ikkite xaano suffe kidhe weellitanni afantanno. Xa kayinni kowiicho sooreessu gudumaalira amanyootu konni aana beeqqaano ikkitinno woy ayyaana ayirrissanni afantanno beeqqaano mereerinni hasaawinse ka'neentinni ayyaana magari ayirrissayi nooro ayyaanu ma lawannoro insa ledo shiima keeshshatto assinoommo. Xaano ledonke keeshshe maaye galaxxineemmo. Su'makki ayi no? Kariisa Mudde yaamame. Galaxxineemmona kowiicho kuyi sooreessu gudumaalira ayyaana ayirrissinanniiti heedhinoonnihuna tayixehu Fichee Cambalaallate ayyaani maa lawawo? Hagiirre lawanno, baraaraamonna elto lawanno, meyate saadate rossanno oosorano dimbaare agartanno sarawiterano hagiirrenna kaayo lawanno. Ankarro fiixoori hashshaati, techo kayinni Cambalaallate, Cambalaallate ankarro fiixoori hashsha mannu sagale itanno, techo kayinni saadate boole worranni, oosichi olluunnihu dayiro ka'neentinni sagale dancha gede unanni, amanyaatu mannu giwamikkinni gobba lowo ayirrisanno, lowo ooso ayirrisanno, hala'lado ayyaana dassi yaanno. Arrada daataanonke ani qole Birukiwayanni haare xa woloota wosinaati ki'newa haare shiqishoommo. Ayyaanu beeqqaano ayyaana ayirrisiranno manni duuchu dani mannaati noohu. Kunni giddonni wedellaho ki'newa haare shiqoommohu. Anfummonte gede wedellu annuwayiwayiinni konne bude adhite dagganno ilamara sufisiisate qeechi noonsa bikkinni tenne yannara wedellu addi garinni uddanonsa biinfillunni uddidhe kunni albaanni uddi'nanni wayino woyyino garinni addi addi diizayine horonsidhe xaa yannara biifisse ayyaana biifisate addi qeecha fultayi nooti duuchunku la'nayi hee'noommote. Addi addi tuqu xaadooshshubbarano kunni garinni tuwantanni hee'noommo. Konne mule'ya afantanno wedellino mitteenni gaamote ikkite kunni garinni uddidhe biiffe dagginoreeti la''ate dandoommohu. Hanni insa afiita mayitannoro daa''anteemmoha ikkawo. Fichee Cambalaallate baalera mitte ledo iillishenke daafira Maganu galatame ikko. Su'mi'ya Roomaani Eelaasi yaamameemmo. Xa kowiicho leelloommohu Fichee Cambalaalla ayirrinsanni hee'noommo. Qixxaawo'ya ani amaxxoommohu assidhe seemo beetto umooti. ያው ninke ge xa ለምሳሌ ወጣቴ kanke deerrinni ያው ninkera lawinke garinni laraayina hee'noommona ያው annuwinke abbiteetate Ficheete ayyaana ማለት xa ለምሳሌ insa akabbartahura aleenni wode ga'a woy qexxaaye dambete akabbarrammora zigijjite assine hee'noommo xaano beqqa akabbarra hee'noommote. Hawalle Ficheete ayyaana keerunni iillishi'ne yaa baxeemmo. Tee saatera xa danchu garinniiti Ficheete ayyaana akabbarra hee'noommohu እና ያ wo'mankareno wonshi'ne daawongummoro Ayyaana wolootaho sufisiisate yaw ninke tee wedellimmankenni togo ikkine dangoommo. Fichee anfummonte gede adhantinokki wedelli meyaata huuccidhanno yannaati yinanni adhate hasidhinota la'anaati koye duuchu wedelli ledo noottona hiittooti layi'ritto? Eeyyee ane wetemma layi'rita. Ani konne bashsho budenke ikkino daafira Sidaamaho bahilesi ikkino daafira danchu garinni hagiirrunni hagiirrunni wo'manka ajjabatenni dibaxxaaho wole beere kaentinni mami daggino diyaanno ayirrisaaho kunni gari hagiidheeti ji'laa noommo amaxxe noommo duumba daggaatino tawuldeno tennenni qaxxaltaate tenne qaxxalte tennenni wosinchono adhitanni tennenni ani assummota annu assita ahaawu assita annu assita hatte adhite sa'ara tenneeti halchonke. እጅግ ብቃት ባለው ሁኔታ በወታደራዊ ስነ ስርዓት ታጅቦ